huevos. Oye, güey. ¡Ah! ¡Mira ese ¿Ahora qué? Ahora sí, este me lo voy a llevar. ¿Por qué sí, Para no güey? andar corriendo en las pinches tiendas que ya me andan nomás les ¿Te pongo vas a zurrar allí? una bolsa de la Un Food cerote Less. tuyo va a llenar todo eso. Y ya, y no tengo que andar corre en las putas tiendas. ¿A cuánto sale? A $27.99. Hombre, mejor me cago, hijo de puta, Me no te agarro tu recago. pañal, chis madre. Chiquita, what's up, baby you? Oye, chiquita, estás muy flaca, ¿no? Regale un hueso para este perro. Chiquita, my baby girl. Güey, hace rato, güey, me comí unos tacos con madre, güey, así con cebollita, güey, limón, salsita, güey. Y, ¿sabes qué te faltó, güey? ¿Qué, güey? Que te preguntara. Güey, ¿cuánto por el Kia, güey? ¿Cuál Kia, güey? Es El Volkswagen, que güey. aprieta. Levántale, Rolando, levántale, me machuqué, güey. Tú me recuerdas a Chefe, güey. ¿Cuál chepe, Che güey? pendejo. Se me hace que me gustan los hombres, güey. Neta, güey, o sea, tener relaciones con ellos y todo. Sí, todo. Entonces te han de decir el inmortal, ¿no? ¿Por qué, güey? Porque te matan y no te has muerto. Güey, la verdad, güey, es medio feo, güey. ¿Qué onda? Perdón, güey, es que apenas salí del jale, güey. Ah, entonces todavía andas bien Simba. ¿Cómo que sí, Sin güey? bañarte. Que una bola de pendejos. Oye, huevos, ¿qué traes, hijo de la chingada? ¿Qué bola de pendejos? ¿Qué traes? ¿Qué traes, güey? No, está bien estúpido, la neta. ¡Ah, ganas, hijo de la chingada, traes, pues, güey! ¡Anda hablando conmigo! ¡Aquí le vengas a hablar con tu teléfono, güey! ¡Ándale, lárgate a la verga, allá afuera, güey! ¿Qué le dijo una toalla a otra toalla? Límpiame. Ajá. Yo aquí y tú allá. Nadie me afana. Animal, ¿Qué pasó, pinche pokebola? ¿cómo andas en las matemáticas? Al chingazo, como siempre, ya sabes. A ver, sí es cierto. Échale. Si a Susi le dieron 10 rosas el lunes, Ok, el martes le dieron otros 10, ok, el miércoles le dieron 8 rosas, ok. el jueves le dieron 5 rosas, el Ok. viernes le dieron otros 18. Ay, güey. ¿Qué tiene? Pues ha de tener un pinche culazo, o ya puso una pinche florería. ¡Pendejo en total! Ay, pues explícame bien, pendeja. Amor, ¿qué te pasó? Vengo del doctor. ¿Y por qué caminas así? Pues es que tengo mucho colesterol y el doctor me dijo que los huevos ni tocarlos. Los huevos de comer, Coco, no tus miserias que te cargas allí. No mames. Ay, Dios mío, dame paciencia con este pendejo del Coco. No mames. Yo no sé, mami. Ay, mija, si el sol sale de día, ¿qué sale de noche? Mi papi, cuando tú te vas a trabajar, mami. A ver, tosa. Tosa más. Tosa, tosa, tosa. Siga, siga. Listo. ¿Qué tengo, Doc? Tiene todo. Ahora en el trabajo mi papá me gritó desde lejos y dice, güey, ven, ven. Y yo pues de pendejo voy y dice, mira, se parece como a ti. Y yo dije, ay, es una persona, ok. Y me asomé. Mira qué mamada. Ahora sí que se pasó el don, no mames, güey, no. Tengo 2 días sin bañarme. No hay agua, no hay ganas. Te voy a preguntar algo, pero me contestas rápido. Va. ¿Quieres ser mi novia? Rápido. Pues hablamos. Estoy con 1% de batería, no de paciencia. Ya no estés triste. Salud. Ay, ya no. El profe. Ay, pinches pesta. El profe. Hoy en química le enseñaré a hacer cloroformo. Sean responsables y no hagan pendejadas. ¿No hay café, vieja caliente? ¿Acaso hay café, viejo molido? ¿Acaso no es leña, vieja rajada? Solo un trozo, viejo podrido. No te creo, no, hombre, qué barbaridad. Un momento. ¿Qué pasó? Papeles. Yo no tengo papel, lo dejé en la casa. Usted no sabe que en el Código Penal dice que cada persona que salga a la calle debe cargar sus papeles. Pero si yo lo dejé en la casa. No. Queda detenido 4 días. No, señora gente, no me va a llevar. Mire que mi mamá tiene 80 años. Y si ella sabe que usted me va a meter preso son 4 días, ella se muere. Ajá, y entonces. Si quiere vamos allá a la casa y yo llego a mi mamá y le digo que voy a pasarme 4 días en una finca de mi amigo para ver si ella me da permiso y usted me lleva los 4 días preso. Pero vamos, yo lo acompaño. Espéreme, señora gente. Yo entro, le pido permiso y salgo. No se vaya a demorar. 1 hora después. Se demora. Oye, entonces usted me va a tener como un bobo aquí. Apúrese. Señora gente, váyase que mi mamá no me dio permiso.
no te lo cambio, te voy a dar 2 chicles. Ah, ¿me va a dar 2 chicles? Sí, a peso cada no, chicle. va a dar el ¿no? dinero. No, es que ah, no te lo cambio. está bien. Oiga, ¿y las Marías cuánto cuestan? Ah, esos cuestan 10. 10, ¿me las dan, por favor? Sí. Sí, me voy a llevar las Marías. 10 pesos. Sí, aquí están, ¿eh? A ver, esto para acá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puro chicle que usted me ha dado. Oye, no, pero son pesos, no chicles. No, puro chicle que usted me ha dado. Ahí están sus 10 pesos, órale. A ver si es cierto. Acá estás. Págame lo que me debes. No te pienso pagar nada. ¿Qué vas a hacer? Me la voy a cobrar como sea. ¿Sabes qué? Antes de pagarte, prefiero morirme. Ah, no. Si no me pagas en esta vida, me la pagas en la otra. Ah, no. Esta pelea no me da piedra. Chuponcito, ¿estás chillando por el chile? No, con los ojos. Oiga, señor. Dígame. Una pregunta. ¿En este pueblo hay Kentucky? En este pueblo hay Kentucky, Ken Bailey y Ken Canty. Abuela, ¿cómo estás? ¿Estás con tus amigas? Ponelas en altavoz que les quiero contar algo. Mi amor, ¿qué me hiciste ayer? Te metí un dedo en el culo cuando estabas por acabar. De comer. Ah, ravioles con tuco. La receta que vos le enseñaste, abuela. Abuela, hola. Hola. Tengo 69 seguidores en TikTok, o sea, tengo que darles material. O sea, pide cita, mija, para hablar conmigo, por favor. Soy influencer. Está bien aburrido, vea. Todo solo. Sí, güey, bien solo, güey. No ha entrado nadie, güey. Estos días a mí como me cagan, güey, porque no hago nada, güey. Está bien aburrido. Ay, vienen a mamar la verga, hijo de tu puta madre. ¿Qué no tienes caso o qué, güey? Lo que gustes escoger, ¿eh? Buenas tardes. No mames, ya escoge algo y ya vete. Papá, préstame 200 pesos. Hijo, te los presto si te pones a cortar el pasto. Papá, ya no me prestes 200 pesos. Hijo, ahora me vas a ayudar de gratis. Papá, ¿para qué te dije? hijo, empieza. Ándale. Papá, te quiero mucho. Ay, yo también. ¿Cómo estás, mija? Muy bien, tía. Qué bien, mija, te miras más delgada. Sí. ¿Y no vas a la escuela? No. Ah. ¿Y tu hermana? Está bien, ahí está con su novio. Ah, le salió vaga a tu mamá, ¿verdad? ¿Y tu mamá? Y no está haciendo nada, ¿verdad? Porque la casa nunca está limpia cuando voy. Y mija, ¿tú no tienes novio? No. Ay, qué bueno, mira, así me gusta, que no tenga novio, así, para que estudien. Ajá. Bueno, tú no estudias, pero para las que sí estudian. ¿Y mija, tú no cocinas? No, tía. Ay, mija, no, enséñate. Dile a tu mamá que te... Bueno, no a tu mamá porque ella no sabe, pero enséñate, porque así no vas a agarrar a un hombre. Si no sabes cocinar, así los hombres no te van a querer. Tía, pues usted sabe cómo cocinar y mi tío le puso los cuernos. ¿Te gusta el chile o no? ¡Ya no quiero! No. ¿Qué estás haciendo, pendejo? La comida no se tira. Es que ya no quiero comida, ya me llené. Nomás por eso, no tienes que tirar la comida. Entonces, ¿qué hago con la comida? Guárdala por si te da hambre más al rato. Hay niños en África que no tienen nada de comer y tú aquí tirándola. Yo no quiero comer esto más al rato. A mí me vale madre, te me lo vas a comer. ¿Qué? ¿Crees que somos ricos? Cuando regrese quiero ver que ya me guardaste la comida, cabrón. Ok, ma. ¿Me ves cara de pendeja? ¿Quién? Los testigos de Jehová queremos platicar. ¿Cuántos son? Somos 3. Pues platiquen entre ustedes. Alexa, dime por qué siempre la cago con las mujeres. Soy Siri, pendejo.